Jadi ini kita lagi nyebrang riamnya dan butuh perjuangan juga karena batunya licin dan arusnya juga lumayan deras. Jadi kita harus saling tolong menolong gitu deh guys. Dalam. Ayo. Awas lepas ya. Udah nggak kehitung dah berapa kali kita nyebrang riamnya. Sayang, coba suami ikut, ada gak bantu nyebrang kan? Ya, mulai. A few moments later.